4 বছর তো দেখছো না, কিতা করছে? একবার আমরা Kun jaga naising nangya, thangwi andar so simi sini ke hidi. Bubagrani mwkhang no sanmani bagwi. BJP ni himdi, BJP ni tongdi, rwna phuru wansugwi, wansugwi no chinta khai tongma. Andro somari vote rwnai. Andro somari vote rwnai. Andro somari vote rwnai. Andro somari vote rwnai. Ayok lokthang, ayok lokthang. Ayok lokthang, ayok lokthang. আমরা তিপ্রা মথার আনারস চিহ্নের মধ্যে ভোট ছাড়তে আপনারা জয়যুক্ত করবেন, তাই নাকি? তাই না স্যার, আপনারা এলাকার একজন ক্যান্ডিডেট। আমরা তো আগে বহুত বছর আগে থেকে সবাই লাল সাদা কালার অনেক ভোট দিয়ে দেখলাম, কিন্তু কোনোটা ডেভেলপ হয় না। এবার যখন একটু শুনে যান কাকি। Bubagra ki! Jai! Bubagra ayok lokthang! Ayok lokthang, ayok lokthang! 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 Bamari o vote rwnai! Andro somari o vote rwnai! Bamari o vote rwnai! Andro somari o vote rwnai! Bamari o vote rwnai! Andro somari o vote rwnai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Thansa ba Tiprasa ba thansa nangnai se. Thansa sana borok bujo sori nani phai. BJP ni sara twijak bwla sir. Nola BJP no sir. BJP no sir. BJP ni himdi BJP. Tang election o, election o sabono vote rwnai hinwi tong nwngle? Ang to chini Tipra Motha no rwna hinwi hwnma ta, hindi bongno. Hwnkhe nongni oro ni candidate sabo sida sinikha? Iko Sukupati. Sukupati, hwnkhe je vote rwna hinwi tongmani a chino khe bahai? Androso da hinwi tang sa. Androso, androso. Hwnkhe sabno bwsang election o sabno pairwna muchung? Sabno painani abo to saimaya kho. Ni mane sabno pairwna muchung nwngkhe? Sabno pairwna muchung abo to saimaya kho, sabno paino paiya, ang khe to obo ma, obo chajago ta. Bobono chajak nwng? O Tripura Mothano chajago ma kok ta. Hwnkhe bwsang election o pai thangwi nwng sujug subida manano aborok kha da khai? Khaio, tang khai ang. Nini bumung khe? Suchitra. O parani bumung khe tamo? Borojala. Borojala. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Media rokno jotono no khulumung yapharo. Mane ano sujuk rwmani bagwi, kok sanani bagwi. Khe tao ang bachama khe Nogor Panchayat ni, tai 10 number ward, ang ani bumung khe Sukupati Debbarma. Ani je ward o borok tongo, mane 611 voter tongo. Hwnkhe bwsangni election o movement rok tabuk bahai choli tong? Kaham no choli tongo. Bubagrani mungwi ba jotono kaham no vote rwnai hinwi jotoni bwkhao no Bubagrani mung bisingo goi tongo. Hwnkhe je vote ni bagwi je camping choli tongmani je tini da first na agi bo choli kha tai? Tini no puila. Tini no puila. Tini simi chengo. Hwnkhe omo khe bo area kwlai Nogor Panchayat ni? Nogor Panchayat ni area. Mojlispur. Mojlispur. Kalachan Kopra Para. Borojora road kwlai o sino. Emne o je 10 nong ward o koi jona voter rok tongna omo hai? O, 611 voter tong. 611 voter. Hinkhe election paimani pore swkang puila nini samung tam khainai? Abo paikhe abo ang abo ulo saimanai, tabuk bwskangni je samungno no ang khaiwi thanai hinwi uansugwi tongo.